Jamaah Isra Mi'raj yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Acara peringatan Isra Mi'raj Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pengurus Masjid Al-Mujahidin Tae, bekerja sama dengan Majelis Taklim. Kita buka dengan bersama-sama membaca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Acara pertama, pembacaan ayat suci Al-Quran oleh Al-Ustaz Muhammad Agus Riyadi Bakri, SIP, SH. Dengan hormat disilahkan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Acara selanjutnya, hikmah Isra Mi'raj dirangkaikan dengan pembacaan doa oleh Gurutta Doktor Kiai Muda Haji Abdul Malik Tibe, SHI, MA. Dengan berakhirnya nanti hikmah dan pembacaan doa, maka berakhir pula seluruh rangkaian acara peringatan Isra Mi'raj Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Masjid Al-Mujahidin Tae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan, alena tomalebbita Bapak Kepala Kantor Urus Agama Kecamatan Tempe, yang alhamdulillah hadir bersama kita pada kesempatan kali ini. Seluruh pengurus masjid, seluruh anggota majelis taklim yang sempat hadir bersama pada kesempatan kali ini, Hadirin hadirat yang semua dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, loni maina to pada syukur maraja sesena to Puang Allah Ta'ala. Nasaba fammase simatana ritu loni maneng, alhamdulillah, kita hadir bersama di tempat ini untuk papole ritu seddi kegiatan yang sangat luar biasa, iyanaritu peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya, salawat dan salam senantiasa kita peruntukkan pada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sining to malebbi ke hadir, peristiwa Isra Mi'rajna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara langsung disebutkan di dalam Al-Quran. Rimakkedana ritu Puang Allah Ta'ala, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi." Mapaccingi ritu Puang Allah Ta'ala, pallaleng penningi ritu atanna. Minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Pole ri Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Alladzi barakna haulahu, yang keritu pura ipabbarakkakengngi ritu di sekitar masjid itu. Linuriyahu min ayatina, sarekkoammengngi ritu ifitangngi tanra-tanra akuasangetta. Innahu huwas samiul basir, majeppu Puang Allah Ta'ala masero maringkalinga, nennia masero nitai sininna gau-gauna ritu atanna. Sininna to malebbi ke hadir, dalam ayat ini napannessai tu Puang Allah Ta'ala makkeda iyaro peristiwa Isra Mi'rajna Nabitta itu berangkat dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Yang menjadi pertanyaan sesungguhnya, Bapak Ibu, magiro Puang Allah Ta'ala tania tana Mekah narampe? Bukan Mekah. De nakkeda Puang Allah Ta'ala min Makkata ila Palestin. Ya. Termasuk ke Palestina, tania ritu Palestina narampe Puang Allah Ta'ala. Tapi justru yang disebut adalah Masjid Aqsa. De napada tu idi biasa ko meloki jokka, kenroki melo jokka naseng meloka lo Jakarta. Meloka lo Palu. Ya. De to makkeda idi to melo lo Masjid Istiqlal. Ya, begitu. Nah, sining to malebbi ke hadir, kenapa masjid yang disebut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam ayat ini? Ini menandakan bahwa okkoniro monro alebbirenna yasengnge masiji, Bapak Ibu. Jadi, iyatu sitongeng-tongenna tana Mekah, magi namalebbi, nassabari masiji'na. Nassabari engkangenna Masjidil Haram, lalu kemudian Mekah itu menjadi mulia. Iyanaro makkeda Puangnge, "Allazi barakna haulahu." Di sekitarnya juga. Tania bawa iyaro Masjidil Haram napabbarakka Puang Allah Ta'ala, tapi justru di sekitarnya juga diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya itu engka pattarona tu panditata, makkeda salat di masjid selain di Masjid Haram Itu sama pahalanya. Itu di Kementerian Agama itu sering disampaikan oleh Anre Gurutta, ya, termasuk Menteri Agama kita. Karena itu allazi barakna haulahu itu. Ya. Sehingga hadirin saya muliakan, ketika ada orang yang memang tidak sanggup selalu ke Masjid Haram, cukup di masjid atau di tempat-tempat di luar Masjid Haram itu sholat. Ya. Terutama ri sesena menre jamaah haji matu iye. Ya, kalau memang misalnya sudah uzur, dena kasi naulle tillo Masjid Haram massempajang, ya di tempatta ma kita sholat. Sama itu pahalanya, 100.000 kali pahalanya ibanding okko masitta e mujahidin. Ya. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, nasabari Masjidil Haram, kemudian Mekah menjadi mulia. Nasabari Masjid Aqsa, sehingga kemudian juga Palestina menjadi mulia. Jadi, kega-kega hadirin semuanya, di mana saja ada masjid, di situ ada berkah sesungguhnya. Jadi, sukkuruki maraja sesena Puang Allah Ta'ala, yakko engkaki ritu monro ri onrong, engka ritu masiji terbangun di tempat itu sesungguhnya. Iyatona tu nassabari sitongeng-tongenna ko meloki mabbangung bola, makkebbu bola, saya kira menjadi perhitungan, pertimbangan lebih awal, pertimbangan utama adalah engka moga masiji koro macawe. Apa yakko mabela masiji hadirin sebenarnya mabela barakkae. Tapi ko macawe masiji e, berarti macawe barakkae, Bapak Ibu. Ulama kita mengatakan bahwa iyaro Puang Allah Ta'ala ko melo ritu napaturung seng abala, okko siseng jolo ko masiji napaturung, napamallebba ritu okko kampong-kampongnge ilalenna ro wanuwae, Bapak Ibu. Jadi semakin banyak langkah kita menuju ke masjid, semakin banyak berkah yang kita dapatkan itu, ya. Jadi iyaro maladde melo pertimbangkan ko meloki mabbangung bola. Aja na makkeda we macawe-cawe moga mall e pole koro. Ya. Macawe moga tempat rekreasi, ya. Ya. Tapi justru yang menjadi pertimbangan adalah macawe moga koro masiji e. Ya. Detonga nataliwa belana. Ya. Supaya kita bisa selalu mendapatkan keberkahan, Bapak Ibu. Sebab itu masiji mabbarakka, hadirin saya muliakan. Coba kita lihat, ya, mudah-mudahan benar informasinya. Di Amerika itu, di Los Angeles itu, ya, Angeles, ya. Ya, pada rita tu ko beritai. Ternyata di situ ada masjid yang justru, ya, menurut berita yang kita lihat dan kita dengar bahwa dena marigaga masjid. Sementara bangunan-bangunan sekitarnya itu, hadirin saya muliakan, cappu nanre api. Ya, ini luar biasa, Bapak Ibu, ya. Informasi itu mengatakan bahwa kebakaran di sana itu adalah terbesar di dunia. Ya, terbesar di dunia. Napanna engka kejadian kebakaran sedahsyat itu. Dan sepertinya itu api, hadirin semuanya, memang diperintahkan dia. Saba iyatu api sitongeng-tongenna, Bapak Ibu, itu sangat mendengarkan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agi-agi fudangi ko Fuangnge, iyatu napugau, iyatu najama. Nah, termasuk itu tempona Fangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam itu nokko api ko Raja Namrud pada saat itu, itu diperintahkan oleh Allah agar naseng Puangnge, "Kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Ya. Api, acekkeki, ya, mancajiki macekke. Iya. Wa salaman ala Ibrahim, nennia passalama Nabi Ibrahim. Sehingga hadirin yang saya muliakan, apa yang dikatakan oleh Nabi Ibrahim pada saat engka ko lalenna apie, makkeda, "Saya tidak pernah merasakan kenikmatan dibanding nikmatnya yang saya dapatkan ketika berada di dalam api itu." Ya. Mala makkeda seandainya wedding makkeda okko sisenna ro naseng monro matteru-teru lettu kiama lino, okko lalenna ritu apie, onro nyamenna pineddinna hadirin sebenarnya Nabi Ibrahim pada saat berada di dalam api itu. Ya. Nah, jadi sebenarnya itu sebenarnya maringkalinga itu api sitonge-tongenna iya. Nah, itu na tu nassabari, ya perlu kita supaya bisa juga terhindar pole koritu bahayana apie, engka tu paddoangenna Abu Darda makanja yamalkan. Ya. Ya. Paddoangenna Abu Darda, iyaro Abu Darda engka nangka itu makkanre api ko kamponna. Sininna pabbana koro pudang maneng Abu Darda, makkeda Abu Darda, cappuni bolata. Nanreni api, makkanre api ko kampotta. Makkeda Abu Darda, "Ha, de. Tidak mungkin naseng nanre api tu bolaku nasaba pura wangkalinga Nabitta maccurita, makkeda ko engka baca paddoangeng iye, ko elei de nakenna musibah lettu araweng. Iya ko engka baca ko arawengnge, de nakenna itu musibah lettu ele." Napura naseng baca onna'e. Iya. Jadi iyaro Abu Darda hadirin semuliakan, iyana ele nabaca makkeda, "La ilaha illa anta alaika tawakkaltu wa anta rabbul arsyil karim." Ya, ko meloki palampe-lampeki, malampe iyaro sambunganna. Tapi minimal iyaro ibaca. Ya, minimal iyaro ibaca. Ya. Jadi hadirin saya muliakan, itu masjid sesungguhnya. Jadi itu masjid, Bapak Ibu, tania tu bangunan biasa-biasa. Tania bangunan seperti bangunan yang lain, tapi itu adalah bagian daripada Puang Allah Ta'ala setengah terlibat di tempat itu sesungguhnya, ya. Bangunanna Puang Allah Ta'ala itu masjid. Bahkan Allah mengatakan, "Inna buyuti fil ardi masajiduha." Na iya tu masjid, na iya ritu bolaku ko lebo'na lino, iyanaritu masjid e. Jadi itu sitongeng-tongenna engkangetta hadir ri onrongnge, sebenarnya kita itu sudah berada di dalam rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyatu narekko tollori bolana Puang Allah Ta'ala, mesti tu engka deceng narekki mega. Jangankan bolana Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu, bolana lagi sahabatta, bolana lagi padatta rupa tau, ketika kita berkunjung ke rumahnya, pasti engka tu narekki matu minimal werinu narekki. Apalagi narekko bolana Puang Allah Ta'ala ijokkai. Ya. Jadi narimakkuannanaro, selagi yulle mupa lao ri masiji e, pamega-megeri tu akkajeta lao ri masiji e. Selagi kita masih kuat, selama magala-galaki, selama madisik-disikki, tapakkiguna memeng tu wettutta untuk hadir okko masiji, Bapak Ibu. Saba engka tu matu sewa wettu, to macinna lao ri masiji, tapi de nagaga pakkulleatta. Makkedai tauwe, kegani Fung Ajitta nasei, ko mani bolae. Dena naulle ro masiji, asai de nakasi. Ko mani bolae, tudang-tudang. Ya. Maka biasani nafaiyaro, makkeda we kasi, macinna ladde kalau masih, tapi dena naulle kasi. Mapeddi nuttuku dan sebagainya. Ya. Tapi ingin saya sampaikan, Bapak Ibu, narekko engka tau mannennungeng sempajang berjamaah tempona magala, selalu ke masjid, selalu hadir di masjid berjamaah, tapi sisenna kasi macoa-coani, ozoroni, deni gaga lao ri masiji mabberjamaah. Okko mani ri bolana. Iyako makkoro modelena, Bapak Ibu, sesungguhnya de nengka na alfaki sitongeng-tongenna malaikae, Selalu dicatat ki hadir-hadir di masjid, iya ko mannennungeng berjamaah ta tempona magala, tempota madising. Ya. Makkeda Puang Allah Ta'ala, iyaro narekko engka to mannennungeng ritu decenna, termasuk sempajang berjamaah, napaui ritu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam seddi hadis qudsi. Aga naseng Nabitta, "Iza maridal abdu wa huwa ala taifatin minal khair." Iyako malase tasseddi ata, na engka ritu amala'na mannennungeng tempona madising, tempona magala, tempona malolo. Ya. Qala Allahu li malaikatihi, makkedani Puangnge lao ri malaika'na, yaitu malaikat Raqib dan Atid, "Uktubu li hadzal abdi ajra ma kana ya'malu wa huwa sahihun." Eh malaikat, oki ritu appalangnge untu iya takku malasai makkukkoe. Iyaro de'na nawedding lao ri masigie. Iyaro de'na tu naulle makka ajena lettu ri masigi mabberjama. Oki. Ajra ma kana ya'malu wa huwa sahihun, pada-pada sisi ritu appalanna amala engkae napapole tempona madising, Bapak Ibu. Jadi, iyatu misalna ko mannennungeng berjamaah ta lao ri masigie, tapi sisenna macoki ko mani bolata, sebenarnya selalu kita terhitung hadir di Masjid Mujahidin Taeni. Maghrib hadir, Isya hadir, Subuh hadir, Duhur hadir, dan Asar juga hadir, Bapak Ibu. Iyanatu kelebihanna narekko mannennung ibadata ri wettu madisitta. Ya. Jadi, iyaro yala saro situngeng-tungenna, yala keuntungan narekko mannennung ritu ibadata. Saba iyatu amala mannennungnge maladde siseng napuji Puang Allah Ta'ala. Aga naseng Nabitta, "Ahabbul amali ilallah adwamuha wa in qalla." Naiya amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iyanatu mannennungnge namu cedde'mi jumlana. Namu cedde'mi bilangenna. Iyako mannennungeng bateta papole, itulah sesungguhnya yang paling disenangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, terutama ni sempajang berjamaah, Bapak Ibu. Jadi, iyanaro nassabari perlu ipakeri ritu yaseng sempajang berjamaah selama masih kita sehat-sehat, selama yulle mupa lettu ko masigie, pakessingi memeng sempajang berjamaah. Apalagi tu Bapak Ibu sempajang berjamaah, kalau kita berhitung, sitauki bawa itu mannennungeng sempajang berjamaah, aga naseng Nabitta, "Salatul jamaati afdal min salatil fardhi bi sab'in wa isyrina darajah." Na iyatu massempajang berjamaah jauh lebih afdal ibanding massempajang tungkeki, siaga bedana? 27 derajat. Berarti kalau misalnya kita berhitung, sitaung mua bawang hadirin semuanya mannennungeng berjamaah, angke'na iyaro sempajatta bagaikan kita sholat 27 tahun. Ya. Iyako 10 ki taung mannennungeng berjamaah, Bapak Ibu, makkeda angke'na iyaro sempajatta 250 tahun lamanya. 70 tahun lamanya. Ya. 270 tahun lamanya. Kira-kira jamaahna Masjid Mujahidin Taeye, kaga umuru'na 270 taung? Kira de gaga. Ya. De gaga hadirin semuanya. Ya. Nah. Jadi, iyatu nassabari narekko engka tau, iyaro mariolo wedding jaji kasi de namakanja batina papole sempajanna. Apa engka tu tau de nasimula-mulanna balle ga nassempajang, ya. Engka biasa tau iya mana nassempajang pura mani mabbaine. Naseng iyana natuju iyaro. Ya. Pura mani mabbaine nappa massempajang, Bapak Ibu. Magi? Tuli yancangi ko benena. Nakkeda bapak atau papi atau makkeda ayah. Apa iya sero makkokkoe ayah, ya. Ya. Bapak, iya ko de tassempajang lo salaiki. Subhan. Ina cocok to. Sehingga hadirin sebenarnya wettu massempajang ni. Massempajang ni sampai budang ku benena, alhamdulillah. Jadi iya manenna sempajang engka mana benena. Ya. Engka to biasa hadirin sebenarnya iya manenna sempajang engka mana anakna tama ku pesantren ni. Massempajang ni mita tu nasa, nggak nasa teko kana tatang pesantren ni de tu massempajang. Ni massempajang ni. Engka to biasa hadirin sebenarnya iya manenna sempajang kebetulan matuanna imang. Wah, nasadena cocok iye. Aga nasengaki tau. Imang matuatta. Oke tau, mana kementunna imang ini no massempajang. Terpaksa massempajang toni, ya. Iya. Tapi de na marigaga dia so engka tu kungka daripada de sisegala. Ya. Sehingga hadirin sebenarnya banyak tu waktu kosong. Degaga sempajang termappulo-pulo tau ki de tu massempajang. Dan itu harus dibayar. Degaga istilah makkeda labani labae. Selesai ni ro labae, ndak ada itu. Itu tetap menjadi perhitungan nanti di akhirat. Satu kali kita tidak sholat, itu akan dipertanggungjawabkan nanti di akhirat, Bapak Ibu saya muliakan. Nah, yakko misalna mega wettu taro meriolo de to massempajang, mammagi-magi yakko nassabari mannennungeng sempajang berjamaah, wedding ngammani tassampo iyaro kosong iyaro meriolo, Bapak Ibu. Begitu sesungguhnya. Ya. Ya. Apalagi narekko ritu loki tanah Mekah. Massempajang iko Masjidil Haram, itu kan 100.000 kali dibanding di tempat lain. Sehingga itu juga kesempatan supaya yakko paletta ko engka kosong meriolo sempajatta, wedding ammani kasi nasampu iyaro sempajang berjamaah tau ko Masjidil Haram. Ya. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan iyatu sitongeng-tongenna sempajangnge, terutama narekko engka keluarga tau mai riolo mateni kasi naringerrang makkedai tempona tu kasi neneku ai. De nasiaga sempajanna. Iya wingerrangnge naseng neneku, iyami nalo masiku Juma'i. Iya. Naseng engka moto iko. Ya, aku ya neneku, imi ku malleppe tanah. Mahadiwa pi. Iya. Yang seperti ini, Bapak Ibu semuanya, perlu diperhatikan. Aja lalo tacarubiang kasi, aja tallupaiwi. Jangan dilupakan orang seperti itu. Tabantu kasi. Wedding tu ibantu to mate ri tujunna sempajanna. Anre gurutta Imam As-Subaki dalam kitab I'anatut Talibin itu, syarahna Fathul Mu'in, mapa ritu nassempajang ritu to matena, bettuanna nakallang sempajanna to matena. Jadi wedding tu ikallang sempajanna to mate. Iya. Ya. Apalagi narekko idi maneng-maneng i waramparanna. Idi maneng i galunna. Idi maneng i dare'na, idi maneng i bolana. Na de nengka tabantu hadirin semuanya, jangan sampai idi manyameng pinaditta ber-AC, manyameng pinaditta muru ku bolana, nangki neneta boro tanga, mabbetta langi ku kuburuna. Ndak ada orang yang perhatikan. Ya. Jadi, de namarigaga hadirin semuanya, tapassureng ongkoso, ko weddingngi. Ko de yulle idi suluri sempajanna ro neneta, apa, nasaba magi makkeda de ya ulle suluri sempajanna neneku, sempajakku lagi ya, maka ega de ubuwa we. Kalau seperti itu, Bapak Ibu, de namarigaga kerjasama ki sibawa pesantrengnge. Misalnya pesantren, pondok pesantren Asadiyah misalnya, ya. Takontrak memang ni koro anak-anak, misalnya 1000 anak-anak. Tapassongko suara, tabalurangi bolana, ko weddingngi. Sekian ro nak monro. Iya. Tapassureng ko sadire sebenarnya takontrak anak-anak 1000. Nappa tabage 200 anak-anak isuro ditu suluri sempajang subunna almarhum atau almarhumah. 200 anak-anak isuro suluri sempajang lorona. 200 anana suluri sempajang asara'na. 200 to santri suluri sempajang mangaribinna dan juga sholat isyanya 200 to santri, Bapak Ibu. De'na marigaga. Melo moto kapang naiko misalnya kada, sianu na wanuakki. Ya, ikontrak siuleng. Ya, sikontrak siuleng. Saya kira itu bisa, hadirin hadirat. Jangan biarkan mereka meraung dan merana di kuburnya, de' nengka ingerang pada idi maneng male tu waramparanna ri muri matena. Makkeda tu matu neneta, "We, kasi lemmu'na nyawana ritu eppoku, de'ga mingerang." Nalena maneng malai, male galungnge, dare' cokla alena maneng. Ini harus kita pikirkan, Bapak Ibu. Saba' engkani kasi alena de' namatinro sewenni gasa. De' namatinro itu sewenni itu ibampa. Nangka kidi manyameng-nyameng itu warampara de' nangka tu maringerang. Ini harus menjadi perhatian kepada kita semua, Bapak Ibu, makkeda aja talemmureng nyawa to mateta iko misalnya ringerang makkedai, iye amboku kasi biasa tempona tu manu sempajanna, iya nabolokeng. Paja si. Apa engka tutu to iya nabolokeng paja si massempajang. Nasenna semua Puang. Wih, jago to. Ya. Jadi itu hadir-hadir itu menjadi perhatian kepada kita semua. Aja tapaja kasi berusaha maggangkullengi pikkogi nawedding ibantu iyaro nene to mateta supaya engka kasi cedde monro mannyawa-nyawa massau-sau. Kan tu kungka. Wedding aman kasi istirahat, icalana kuburuna siuleng 20 sitaung dan sebagainya. Jadi inilah pentingnya ya. Ayenaro narampe itu Puang Allah Ta'ala minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa. Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, masiji narampe Puangnge, nasaba iyanaro nassabari namalebbi onrongngero, nassabari masijinna, sehingga masjid yang disebut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Iyatona masjid, Bapak Ibu, adalah bangunan pertama yang ada di muka bumi ini. Ya. Jadi bangunan pertama itu di muka bumi ini itu masjid, ya. Ya. Teganna iyaro, yaitu Masjid Haram. Nah, tentu kita bertanya, makkeda niga sitongeng-tongenna bangung iyaro Masjid Haram? Niga panitiana? Tau Wajo kapang? Ya. Ada riwayat itu mengatakan bahwa yang pertama membangun Ka'bah dan Masjid Haram itu adalah malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Jadi panitia pembangunan pertama Masjid Haram itu adalah malaikat. Makanya itu ya, ko mancajiki pengurus masjid, berarti kita berada posisi malaikat pada saat itu sesungguhnya. Itu nassabari malebbi ladde narekko mancajiki pengurus masjid. Ya. Nasaba magi jama-jamang malebbi ipogau. Sehingga nasaba jama-jamang malebbi tentu juga berbanding lurus dengan tantangan-tantangannya. Jadi itu nassabari ko mancajiki pengurus masjid, mega tu tantangan, ya. Ya, mega tu pakkritik. Jadi saya biasa katakan, iya ko makkebbuki, menyusuki panitia masjid, tatambai koro seddi seksi. Seksi pakkritik. Tatade koro pangkatta tu, ebureng SK. Ebureng SK. Makkeda tabe Pung Aji, engka SK ta, asetta, aga ko tuna? Weh, anu ta he. Seksi pakkritik ta tonroi na cocok-cocokna. Upuji meme itu jam-jamang itu. Ya. Apa tasseddi masjid mesti engka pakkritik tu, Bapak Ibu. Yang menjadi masalah iyaro pakkritik e, degaga solusi nabbereang. Ti mappisalami bawang, salai nasaba, sasalai nasaba koe. Tega pacoca samu, ya de utuliseng. Wah. Jadi kritikus yang paling bagus sesungguhnya adalah yang mampu memberi solusi terbaik setelah memberikan kritik itu. Maka de, makku makanja kapang. Engka biasa pengalaman makku dan seterusnya. Ya. Nah. Nasaba yakko de gaga SK-na yolo pakkeriting yabburengngi, biasani tu sisala-sala ko makkeriting, nasaba mana makkeriting de gaga SK-na. Ya, coba nengka SK yabburengngi na makkeriting, de gaga persoalan, sade jama-jamanna metto ya tu engka SK-na ya tu, ampe manenna talagaru. Jadi hadirin, hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala itu ya. Jadi, sukkuruki mara sesena Puang Ta'ala ko mancajiki pangurusu masiji, nasaba magi jama-jama malaika iyatu sitongenna tapogau iya. Ya. Makanya itu sukkuruki ko engka setta koro, alhamdulillah, tamana ko kelompokna malaika ini. Tapi itu tadi banyak tantangannya. Nah, itu nasabari biasa tu sisala-sala pangurusu masiji. Sisala sekretaris e siba bendahara. Seddi koro monro, seddi tokko. Dena melo sideppe. Padahal hadirin saya muliakan kami na makanja iyatu sitongeng-tongenna, yakko engka taiwa sisala, tatembak-tembak memang ni. Makkeda kegi monro tudang iyaro bestikku. Anggotaku. Jadi, ongkir yolo. Koni ro. Supaya hadirin saya muliakan matu yakko puraki massempajang, weddinni siajjama-jamareng, siaddampeng-dampengeng masija Bapak Ibu. Saba di lalenna agamata de nawedding lebbi pole tellungngesso sisalaki iye. De nawedding. Hanya sampai 3 hari. Makanya tu kongka melo meoki sisala Bapak Ibu. Ibu. Tapudangi iyaro anggotae. Makkeda melo muka ritu meoki sisala, tapi gangkami tellungngesso besti. Ye daliwa tellungngesso de najaji, batal i. Nasaba magi to madosa na wali-wali, iyako to sisala lebbi pole tellungngesso iye. Nah, nasawe marejjing apo je siamaki seddi ko puraki sisala. Samanna bulu ituppu ya. Nah, jadi itu nassabari yakko engka taiwa sipuji ladde, aja manaliwa. Makkeda tauwe, korita biasa tanapato sipujinna. Besti tongeng, besti. Iya, makkokkoe sisala, sisala ladde, sibenci tai. Makkotoro sibalikenna hadirin saya muliakan, narekko engka taiwa sicacca, aja tona talliwa-liwa. Jangan. Sedang-sedang saja. Sebab iya motu matu iwa sicacca, mancaji anggota. Makkeda sibali bolana, iyena biasa temponi sicacca, de nagaga, de sisa gaga laleng untuk siama. La makkukkoe. Siama ladde, sianggota ladde. Iya. Namu jilbabna pada-pada to. Wah, jadi iyaro nakko engka taiwa sisala aja mutalliwa-liwa. Aja tapaccappu decenna tau. Iya motu matu iwa siwe siollong-pollong sianggota paimeng Bapak Ibu saya muliakan iya. Jadi, iyantu nassabari narekko puraki massempajang, to siajjama-jamareng. Meskipun secara langsung tidak ada perintah bahwa yakko puraki massempajang, majjama-jama, tapi di situ kita manfaatkan. Di situ kita gunakan kesempatan untuk berjabat tangan, ya. Nah, itu nassabari ko puraki massempajang, siajjama-jamareng, ya. Ya. Nah, tapi iyatu yaseng majjama-jama, engka aturanna, engka empat persyaratan itu majjama-jama ki. Tidak sekedar kita berjabat tangan. Yang pertama, yakko majjama-jama ki, mesti kita perlihatkan wajah yang berseri ceria. Aja passeruka mata tau ko majjama-jama ki. Ya, seru-seru matanna, ya. Tasselaki mita. Ya. Artinya, perlihatkan wajata ko majjama-jama ki. Iya, makanja ko to siolo iyaro taiwe siajjama-jamareng. Aja napada sisa te majjama-jama, laingngi naiwa majjama, laingngi nita. Magi. Ya. Yang kedua, narekko majjama-jama ki, ipasigessa ero pale'na limatta wali-wali. Jadi ero pale' lima itu ko majjama ki sigessa. Tapi engka biasa to majjama makkomi. Ya. Engka lalo ero mapanu mappabbiti manu. Makkomi. Mappabbiti manu tu. Jadi, wah. Itu penting diperhatikan ya. Yang ketiga, iya ko majjama-jamaki, makkedaki, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Atau makkedaki, "Sallallahu ala Muhammad." Idi mani bawang kega malomo ibaca, iyana tapake ritu massalawa narekko majjama-jamaki padatta rupa tau. Ya. Asal majjamaki, "Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli Muhammad," begitu. Ya. Yang keempat, hadirin saya muliakan, narekko majjama-jamaki, rimmaui limatta iya ko puraki majjama. Jadi, aja na limanna mi tauwe iya majjama, rimmau. Ya, karena itu kan kalau kita berjabat tangan dengan orang yang kita hormati, misalnya tomatoatta, gurutta dan sebagainya, atau orang-orang mulia, kita kan cium tangannya itu supaya mendapat berkah sesungguhnya. Tania bawang limanna iyaro immau. Amu limatta sendiri ya, immau to ya ko puraki majjama-jama. Ya, biasa puraki majjama tauwe, immau limatta. Magi na to immau limatta, Bapak Ibu, ternyata itu. Iyale barakka sitongeng-tongenna narekko majjama-jamaki, nasaba magi pada saat kita berjabat tangan, puraki lolongeng pammase maraja, sisina Puang iyanaritu diampuni dosa-dosata. Nasaba makkeda tu Nabitta, "Ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahuma qabla an yatafarraqa." Degaga ritu dua selleng siruntu naluru siajjama-jamareng, sangadinna yaddampengeng dosana wali-wali riolo temmassaranna dua limanna. Jadi itu ya. Nah. Jadi iyanatu nasabari mau limatta. Jadi ko 100 tau yewa majjama-jama, ika 100 toki makkuat. Ya, asal kata yang majjama, mau limatta ya. Supaya kita mendapatkan berkah yang besar dari sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagai penutup, saba tamani wettunna issae. Iyakko tabe Bapak Ibu, iyakko massempajang subuhki, ini perlu diperhatikan. Pada saat kita sholat sunnah subuh, tale pangumpu iyanaritu alam nasyrah pada rakaat pertama dan rakaat kedua alam tara kaifa. Jadi alam nasyrah siba alam tara kaifa. Insya Allah, yakko istiqamah ki Bapak Ibu papole iyaro, kita akan dimudahkan rezekita, jama-jamatta, dan segala urusan-urusan kita dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Kemudian seterusnya, yakko puraki massempajang duha, Ibu, biasaki massempajang duha? Nah, yakko puraki massempajang duha, aja talangsung salai onrotta. Tudakki jolo, ko pura tabaca paddoangenna, tudakki jolo, nappa tabaca inna a'tainakal kautsar, wekka 14 makkuling-kuling. Okko tu moro kuncinna itu sempajang duha sitongeng-tongenna. Jadi, janganki sekedar sholat duha, tapi tataroi kunci, ya, pabuncinna itu rahasiana, makkeda ko puraki massempajang duha, to tudang jolo, nappa ibaca inna a'tainakal kautsar, fasalli rabbika wanhar, inna syani'aka huwal, wekka siaga Ibu ibaca. Ha. Kemudian inna a'tainakal kautsar, tabaca tiri tu narekko puraki manre. Yakko apa-apa guruna anre gurutta almarhum Kiai Haji Muhammad Abdul Pabbaja ko Sidrap, makkeda ko puraki manre, tabolo iyaro penneta, aja tataro marakko. Nappaki, nappa tabaca ritu, "Inna a'tainakal kautsar" tu cappa'na. Nah, nappaki millau doang makkeda, "E Puang, aja taparakkoi dallekku pada-pada rakkona iye pennewe." Ya, insya Allah, de namarakko dalletta lettu mate. Saya kira demikian, terima kasih. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan mari kita berdoa. Amin. Alhamdulillah alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an mubaraka wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suman. Amin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasy-syuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allahumma ja'alna muqimis shalah wa min dzurriyyatina rabbana taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa qina adzabannar. Wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Ya kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.